Hola amigos de YouTube, aquí estamos en un nuevo video para mi canal y vamos a hacer un querido slime, así que vamos con los ingredientes. El ingrediente es este stick y es esta cosa que se la roba la ropa pero en polvo. Así que vamos con el video. Lo que harán con la barra, primero van a sacar un poco de barra, ¿vale? Le voy a sacar un poquito de barrita, la marca que ustedes quieren, ¿vale? De esta cantidad poquito. Ya, y ahora lo que harán es vamos a abrir esta cosa de líquido para lavar. No, es un líquido esto para lavar la ropa, pero en polvito. Le voy a echar poquito a poquito. Si llegamos a los 100 sub, me colocaría contento. Vamos a echarle no tantito, vamos a echarle poco y ahora vamos a empezar a amasar, ¿ya? Y lo voy a decir cómo queda esto. Algo así, tienen que empezar a amasar y tienen que esperar hasta mañana y ya va a estar listo. Mañana va a estar, ya verán que ya va a estar listo. Y espero que les guste esta receta de slime. Si te gustó pueden colocarle un like y suscribirse. Adiós.